Proyecto di Port City, manera ta conoci, na momento cu a muda e container haven pa Barcadera, full e area aki a bin habri. Na momento cu nos a drenta gobierno, nos no tabata di acuerdo cu e plan di gabinete Eman 2 den caso aki. Nos a rediseña e plan, nos a cambia e plan aki pa pone mas area habri pa comunidad y mas parkenan tambe. Nos a inclui un boardwalk, un linear park, lo tambe bin boutique, un boutique hotel nan, tambe bin conference center y na momentonan aki proceso ta canando hunto cu departamento di gobierno, DIP y DOW, pa midi e tereno, pa asina e proceso por cuminsa pa otorgamento di e tereno aki, pa asina e prome fase di proyecto aki por cuminsa. Un masterplan di sigur di duracion di 10 aña, un proyecto di un inversion priva di mas di 500 miyon dollar, casi 1 biyon florin di inversion priva. Gobierno mes no ta bay inverti den e proyecto aki, e sector priva ta bay inverti den e proyecto. Loke gobierno ta bay inverti den e proyecto di Bushiri, pa medio di fondonan di ATA. Y un otro proyecto cu sigur lo stimula e economia, lo crea empleo, lo yuda e finanzas publico di gobierno, e proyecto Gateway 2030, e renobacion y ampliacion di nos aeropuerto. E proyecto aki ta un proyecto di un inversion di 275 miyon di dollar. Na e momentonan aki, e proceso di destaho a cuminsa caba. Tres compania a bid pa e destaho publico aki. Di tres compania aki, un lo wordo escogi. Na e momentonan aki, e stuurgroep encarga pa revisa e destaho ta haciendo un due diligence, ta haciendo un trabou, ta revisando tur proporcion, tur bid cu wordo entrega, pa finalmente e gunning tuma lugar. E proyecto aki lo mester cuminsa den inicio di aña 2020, kiermen aña 2020 lo bira un aña sumamente prometedor pa economia di Aruba, cu tur proyectonan aki cu ta na beneficio y bienestar di comunidad. Sigur aña 2020 lo bira un aña cu lo tin hopi empleo, lo tin entrada pa gobierno, lo tin un crecemento economico. Esakinan tur sigur ta noticia sumamente positivo cu nos mester comparti awe cu e comunidad di Aruba, cu nos tin un turismo fuerte, nos tin un turismo solido, tin hopi proyecto ta canando, tin hopi proyecto lo bay cuminsa cana.